Por
Malo, back for party. Back party Bible, Lacey. Hallelujah, Lacey. Thank you, Lacey. Ya ole, malo le avaluia. Wese ko ia la whangaruenga le kua. Ke wa umar mako whawhianga, umar mako siva. Leo le a kaulunga le, mako kamwhainga. Ia ele, ingare ngā ruenga. Ia se paki o sala, ko se sila fōi o le kau kamali i la ko whaafong. Ia whamangalo i le kua. Ai wa au whalolo aku mako e kalisia, i le mampo ia whalo kuvenga, Siko fia mik Samoa i le pai. Fia mai a la whaile ka kawanunga. Te wala wa fōi, le fia ka se koa mali ku malo la kaua. Fia mai, o lo whakua, ia kawanunga leo la mkangwhau la whai. La kawainga le mako kawanunga, e kasi la se ka la. Ano, Pastor Lacey. Taile. Kasi leo ko le uso fo mai ya futbol ya su mai makal mai awal ka kawanunga. La Samoan, ya, totela mahanga le nu fatasi boy. It's recording. Just hold it. Okay. Oh, sorry. May kumot nga kay Boko.